Ça va, ils s'en est déjà mangé pas mal. Non. C'est bon, c'est bon, c'est bon. C'est bon. C'est ça le feu. Il est visité. Moi je trouve que Majax il a une bonne nouvelle aujourd'hui. Alors on a eu son code. Bravo. Chapeau l'artiste. Allez, c'est bon. Il a validé son code. C'est bon François. Il y en a un qui fait bien mal dans le dos. Honnêtement, Ça va être mouais. faut bien fêter. Ils sont vaches parce que moi, ils étaient que 30 franchement. Ils m'ont pas vidé leur chargeur. C'est lui. Lui c'est un enculé. J'ai vu des traces sur ma page.